Árið er 2000. Söngvakeppni sjónvarpsins hafði gefið haldin frá 1994, en undir lok árs 1999 var auglýst eftir lögum sem átti að keppa að vera framlag Íslands í Eurovision í Stokkhólmi í maí árið 2000. 520 sem bárust kepptu til úrslita í þættinum Stutt í spunan og sjónvars áhorfendur greiddu lögunum atkvæði í símakosningum. Fyrsta lagið í söngvakeppni sjónvarpsins 2000 er eftir Sverri Stormskip og heitir Sta, sta, sta. Og sigurlagið fluttu Einar Ágúst Víðisson og Telma Ágústdóttir. Ef þú værið hér, hérna við hliðina á mér. Það er undankeppni fyrir Eurovision í ár og menn voru að fatta það að það er engin duett. Þannig að það var ákveðið að setja þetta lag hérna sem duett og Telma Ágústdóttir, dóttir hans Gústa í Ríó tríó. Hún átti að syngja það sem sagt og hún var spurð hvern viltu fá með þér til þess að duetta þetta lag. Hún stakk upp á mér. Þannig að mér minnir að Örlugur Smári hafi hringt í mig og spurt hvort ég vildi taka þátt og ég hélt það nú og fannst mér mikið hleiður síndur og hérna ákvað að fara að taka þátt og við sem sagt hérna dúettum þetta og unnum undankeppnina og fórum út í Svíþjóðar og svo klúraði maður þessu svo svona stórkfenglega með pilsinu eins og sem við vilja meina. Örlugur, þetta var svona, myndi segja, afgerandi sigur. Þetta var ljóst að hvaða lag hérna. Átti mestu fylgja að fagna með þjóðarinnar. Með álítið út fyrir það. Já. Ég er bara alveg orðlis. Já, þú talaðist frábært. Jóska var innlega til hamingju. Já, ekki að fyrir. Söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva verður haldin í Globenhöllinni í Stokkhólmi næstkomandi laugardagskvöld sem tekur 15.000 gesti í sæti. Hægt verður að fylgjast með íslensku keppendunum á sérstökum Eurovision vef en slóðin er www.eurovision.is. Höfundar sigurlagsins hvert sem er á hvað að gera enskan texta við lagi sem fékk nafnið Tell Me. Það var aðeins talað um það í þegar að myndbandið kom út að þá það sem mönnum fannst kannski vanta var svona neisti á milli ykkar. Þekktust þið ekkert áður en þið byrjaði í þessu? Nei. Ekki neitt. Nei. En nú ég alveg vorum skotin í henni. Já, og það leynir sér ekki verið að segja. Ég búin að fylgjast með þess að það er hérna, það tala allir um það sem er skemmtilegt við atriðið er samspilið ykkar á milli. Það er að tala að bresku blaðamennir í dag. Var unnið mikið í því eða kom þetta bara sjálfa sér? Það kom svona bara hægt og rólega, þú veist, með æfingum og þegar við fórum að kynna slaklega. Iceland, 8 points. Iceland, 8 points. Takk fyrir það, Svíjar. Finally, Iceland. Já. Ísland fær 12 stig. Það var glæsilegt á dögunum. Frændur okkar Danir. Ísland lenti í 12. sæti, fékk 45 stig og þar af 12 frá frændum okkar dögunum. Við launum þeim svo greiðan og gáum þeim líka 12 stig. En það var einmitt hinni 50 dönsku Olsenbræður sem unnu yfirburðasigur í Eurovision aldamóta árið 2000 með laginu Fly on the Wings of Love.